ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't ngaminan ti pagpadaitan nyo, nanang. Wen nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantaloon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Ada pa'y mo't, anak ko. Da kayo pala ti makaamo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss. Matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Ijay ka di mangibangon iti negosyo na ijay kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig kadag iti daduma. Isungado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan nagiti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumbang nga maisagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Uy nga rod, naanos pa'y abos. Saan akas ka dagiti daduma ang mata pobre kan suplado? Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae? Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y latilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no sikat ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abas to, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma, ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Tayo tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagidi pan nakabagitilin tagijay. Gapo iti naudi hinuldap tayo. Imbaglakit di Tana i-dispose tayo adda gusti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing mo't tinanggatang. Tapi nagsisina da adda gusti makina na. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan, ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga umuna. Sada manen imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manen ti imak ang makaigam iti pirak. At da tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kanawan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumungad iti kurba. Agipatulid tayo iti datakkel abato, tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo, tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. Adaitaan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kayat nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kayat apakanan kay ti bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita,
palakan ka. Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Alahan tayo amin abado. Alahas, kanuwalit na. Tapumanaw tayo ditoy. Siya kunti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda mang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti ko check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan. Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Parahay ka. Ada bakan ti atugawit ya silag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme na ti babae. Sa dino nga ti pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo? Iti syudad. Nahold apak. Inalata ti kwarta. Kanya? Ay, di nagmanalilawon. Nawag ko tam. Bumaba ka. Agpaiso ti ipagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to pa'y kwartam. Iyekat syudadan ti pagbayanap. Driver! Isartang mo ti boss! Mapabag to'y pasayro nga awag ko tanaw! Agpaiso ti ipagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko. Inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang aron din kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ga ija syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Anya? Bayadam tiplete na! Dandani tayo, iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At naman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kukwa di ko'y lugan. Nabilag siguro ang nakiing ijay. Si bibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kuma, ngam awan gayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalaka ti panangala tayo iti kutsi. Tanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan nuat na umaya tao, wanlulugan. Uray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunak manen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gat-gatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, Manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan kakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagak. Para! Sige, Manong, ha? Dito yakon. Awan mo't balay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kiti balay mi, Manong. Agyaman akmanin, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, Manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo. Dimsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahuldapak. Inalada pa'y tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya?
Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramidan iti dakas, sir. Mapanak agpa, doktor. Pinalagdak ngamin. Ada sugat iteltel ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo amapan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pangibaunakin ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagip yung kaditi rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan niyo, sir? May rupa ak ti tomboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkam mali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru kanda ti awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagi ti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Nailisi ak ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apay paulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwarta na. Tan na hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang, nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam. Apay nga rod apaulugan di konduktor. Dayta nga rod kat, nanang. Naasyanak kan kwa na. Iso asya kung tinang bayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdasaagat na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay ngamin alimugan no awan kwarta na. Friend, mapan ka no ijay syudad. Ngam na hold up. Inala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tati bagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbagana na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada, mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray ka kay so na akwartam kat itulong mo pa'y. Sa dinuti ko na yu apapanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuem no anya pasdak, wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati Data ka di timaris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Well, tapno maamuak no anya ti trabaho da di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumerek ka kalagi ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaam no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen, kalpasan arumwar ka dito yung restaurant. Ada, gayam. Ada pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunag?
O sige, tayo naksabtan. Itad ko kankwana ti menu. Sir, adto'y ti menu a pagpilian nyo. Agyaman nak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.